lupa di subscribe. Halo Mas Bro. Nah, kita jumpa lagi Mas Bro ya. Nah, di kesempatan hari ini Mas Bro, kita mikat lagi Mas Bro ya. Soalnya udah lama kita nggak mikat Mas Bro. Nah, di kesempatan hari ini kita mikat terucuk lagi Mas Bro. Mudah-mudahan dapat Mas Bro ya. Soalnya di sini terucuk itu banyak banget Mas Bro. Terucuk putih itu Mas Bro ya. Oke Mas Bro, biar nggak lama kita lanjut aja Mas Bro ya. Kita pakai lidi Mas Bro ya. Ini Bro.